Dreifkjörnungur er fruma sem að hefur erðaefni sitt dreift frumuna en ekki afmörkuðum kjarna eins og heilkjörnungar. Dreifkjörnungar eru með öðrum orðum bakteríur. Já, bakteríur eru ekki með frumukjarna. Erðaefni þeirra sem kalla plasmíð, ef við tekna hérna frumu, þá er hún ekki með frumu líffæri, hún er ekki með frumu kjarna, en erðaefnið er hringlaga, kalla plasmíð, og er bara einhver staðar í frumunni, en ekki á einhverjum ákveðnum stað.